Үтүө күнүн Хаҥалас улууһун ыччата. Мин аатым Осипова Лиза, иккис Манчаары орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Биһиги олохпутугар сыыппаралаах технологиялар балысханнык үктэнэн киирдилэр. Ол иһигэр ирэ-хоро кэпсэтии, эти-сиини хамсатыы, чэбдигирдии тиийбэт буолла. Бука бары оскуола, дьиэбит даҕаны араас муннуктарыгар тарҕаһан, төлөпүөҥҥэ, планшетка, компьютерга хатанан олорор буоллубут. Онтон хамсаныы олох төрдө буоларын умуннубут. Саха дьоно былыр-былыргыттан иллэҥ кэмнэрин оонньоон, көрүлээн атааралларын астыналлара. Бу оонньуулар күннээҕи олоххо баар хамсаныылартан, кыылы-сүөлү үтүктүү кинилэри аһынан хамсаныыттан айыллан тахсыбыттар. Бу оонньуулартан биирдэстэрин кытта билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Сүөһүнү ойбоҥҥо илдьэн уулатыы билигин даҕаны тарҕаммыт суол. Сааһыары күөл уута түгэҕэр эрэ хаалар, сүөһүлэр эрэйдээхтэр моонньуларын уһата-уһата уулуу сатыыллар, сорохтор тобуктаан уулууллар. Итини бэлиэтии көрөн өбүгэлэрбит ойбонтон уулааһын диэн оонньууну айбыттар. А4 кумааҕынан биэс ойбон оҥостубут уон сантиметрдаах, аҕыс сантиметрдаах, биэс, үс уонна биир. Аҥаар атахпытыгар турабыт, хаҥас илиибитинэн уҥа атахпытын, уҥа илиибитинэн хаҥас кулгаахпытын тутабыт уонна аҥаар атахпытыгар туран эрэ төҥкөйөн уоспутунан оборон оҥорбут ойбонтон үөһэ таһаарыахтаахпыт. Өскөтүн, төҥкөйөн иһэн илиибитин ыһыктан кэбистэхпитинэ эбэтэр илиибитинэн дуу тобукпутунан дуу сири даҕайдахпытына, охтон түстэхпитинэ оонньууттан туоруобут. Ким илиилэрин араарбакка, аҥаар атаҕар олорон үчүгэйдик төҥкөйөн ойбону үөһэ таһаарбыт ол кыайыылааҕынан тахсар. Бу оонньуунан дьиэҕитигэр оонньооҥ, бэйэҕитин холонон көрүҥ. Биһиги доруобуйабыт бэйэбит илиибитигэр. Хамсаныы олох төрдө. Бу уонна атын саха төрүт оонньууларын кытта билсиэххитин баҕарар буоллаххытына, биһиги YouTube страницабытыгар холбоон, көрдөтөр строкаҕа «Спорт дьулурҕан» диэн суруй, манна кириэс тэбии, тутум эргиир, былыргылыы хабылык, хаамыска, көтөх ынаҕы туруору оонньуулар сиһилии ырытыллан киирдилэр. Өбүгэбит айбыт оонньууларын сөргүтэн салгыы сайыннаран иһэҕин. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалары.